Nā tōna hoa rangatira te wāhi ki te whenua, nāna te wāhi ki te awa. Ā, nō te rangi nei i herea anō ai rāua ki te hono i wairua. Kua hinga a Kahurangi Raiha Mahuta, te wahine a Tā Te Kotahi Robert Mahuta, e 67 ōna tau ka riro nei. He wahine i ahu mai i Te Tai Tokerau i Kawakawa, ā, he ahakoa ia he rāwaho, Nā te Ariki nui, nā Te Ātairangi Kāhu ia i whiriwhiri hei māngai mō te kāhui ariki ki roto i ngā whakahaere maha a Tainui waka. E rima rā noiho ki muri i whakahōnoretia a Kahurangi Raiha Mahuta i konei i Tūrangawaewae ki Titi Korowai. Ināianei ko taua korowai kei te kākahu i a ia i te wā o te mate. E pōuri ana te ngākau ka riro nei, engari kua ea ngā taimahatanga i runga i tōna tinana, i runga i te āhuatanga kua roa nei e maki ana, kua roa nei e māuiui ana. E 67 te pakeke o Kahurangi Raiha Mahuta, te wahine a Tā Te Kotahi Robert Mahuta, ka riro nei i te mate pukupuku ki ōna kōiwi. He mate i kaha ngau nei i a ia i roto i wana mahi mō te whakataunga o te awa o Waikato. It's like good wine. It matures with age. Tohu tēnā o te tino, o te tino wahine, ahakoa ngaua tēnā mea te mate i roto i tana tinana. Me tana mōhio nā karakau e ora, ngā, karakau. E pukumahi tonu, anga atu tana, tana kanohi ki mua, tahi te kaupapa ko te whakatutuki i te take o te awa nei. I tēnei rā i waitohu a Tainui me te Kaunihera o Waikato i tētehi kawenata e tapatahi ai te whakahaere i te awa. Ahakoa te hiahia o ētehi kia hīkina te hui nei i te matenga o Raiha, ko te whakaaro, me tū tonu kia ea ai tēnei moemoeā ōna. Ka tātou i roto i ahau anō. Whakaaro ake, tēnei hanga o te tangata. Hoi anō, e kāre, kāre he whakahē, nō hoi anō tāna, tāna i kī mai, kua oti i a ia te āta tirotiro i, i te kirimana, whakaae tonu atu, nō reira, kāre kō atu i te haramai te rā nei ki te whakatutuki i tana hiahia. Ko ia i whiriwhiringia i runga i ngā kōrero a Te Arikinui Te Atairangikaahu hei mema, hei māngai mō te Kāhui Ariki ki te Kauhanganui, i runga i te āhuatanga i moe ia i te taha o te moemoeā, i kai ia i te taha o te moemoeā, i noho i te taha o te moemoeā, ko wai kē atu e taea te whakatutuki i te moemoeā, ā, koia tēnei, ā, ko te kāhurangi nei. Tokotoru ngā tamariki ka mahue iho i a Mahuta, ko tētehi ko te mema pāremata o Tainui, arā, a Nanaia Mahuta, i tuia ōna ngutu i te rā nei, Heoi kei ngā whakamārama ka takoto a Raiha ki te marae o Waahi ki Rāhui Pōkeka, ā, ka whakahokia ki te marae o Karetū ki Kawakawa a te Taite e tū mai nei. Anzac Pikia, Te Karere.